Belai hambai, chwng tini TTADC haphangni bisingtwi kaisa press meet dakokha. Norok jara reporters, journalist, media ni borok rok chini departmental khobor thumnai je phainai rokno ang puilano hambai yapharo. Tinini press meet o ang bai tongo oro chini Honorable EM Social Welfare and Social Education, Madam Dolly Reang. Oro tongo chini ICAT doptorni Principal Officer Biswajit Sinha. Tinini mo press meet ni mul boktobyo wngkha thangnai onek bisi romwi Hojagiri Ter ebong Songruma Terno rwgwi many organizations, they have been demanding je mono rwgwi chuti ghoshona ma khe. State government ni thani thango, ADC ni thani phaio, chwng oro phaiman pore bo nukha, multiple representations rijak kha. Norok jotono sio je chini kwmai thangmani sanskriti, chini culture, chini tongmung chamungno chwng tawaisa mwthangnani bagwi Tipra Motha ADC haphang chwng chaitogwi tongbai. Mono rwgwino tini Hojagiri ebong Songruma mwtaini bagwi je je dino o date klaimani, a date o Songrumani bagwibo ekdinni chuti chwng ghoshona khlaikha. Ebong Hojagiri kokto chwng jotono sio, chwng siri sitin simi jodi Hojagiri somporke sinan thangkha hwnkhe, mo raj amolni simino hopung ai, hor ai, rwchaplaio, mwsalaio. Bini kaisa dance form no tabuk Hojagiri dance hinwi se phunukjago hai. Omo cholei phaio, Hojagirini salo tei horo jeno chini borokrok haste gwnangwi chwng abono palai mannani bagwi bonobo kaisa chutini din chwng ghoshona khaikha. Chini 7th EC meeting 22 tarik February 2022 o chwng khlaikha, and the executive committee of TTAADC, we decided mo salnwino chwng chuti ghoshona khainai. Chwng sio je chini ADC ni phataro bo chini Tiprasa rok tongo. Borok oro khopjakya wngwi phan mano, jehetu state government, BJP IPFT government ni thani representation memorandum rimani pore bo borok omono kuno response riya. Ang kuno ekta khobor ni kagojo porikha, state government no Bidhan Sabha o bo abono twi swngjak kha, ebong borok poriskar boktobyo rwkha, apatoto Hojagiri bai Songrumano twi borok kuno chuti ghoshona khlaiya. Norok tini khobor thumnairok, norok sio, chwng moni age bo chini tring bisi kwtalni calendar no chwng mannota rwui Hamtorphani amolni simi chini Raja Hamtorphani je bisi calendar, omono bo chwng tring bisi kwtal hisabe ekdin chuti ghoshona khaikha. And this is second biggest decision to revive our culture. Chini tongmung chamung kwmai thangmani no uddar khlainani bagwi chwng second decision omo nahar khai. Chwng sio je tini ADC o simi omo ghoshona khlaikha, agami din jodi chini Greater Tipraland wngkhe eba rajyoni pura khomota chwng chaloknani mankhe, in the state government also, tamo Tring, tamo Hojagiri, tamo Songroma, omotwi hai chini kwmai thangmani swikriti manyani je salrokno chwng swikriti rina abo chwng chaitoknai. Tini oro kok kao je Hojagiri festival ba Songroma abo buphuru wngnai. Study khaiman pore nukha, Songroma kok wansarokni kok bai khe Shuklo Pokkher porer dintate je new moon day, je dino Amabosya pai porer din je tal kao, a talo Bhadra maso Songromani mwtai wngo, abo chini Tiprasa amchaio tamo Debbarma, tamo Reang, tamo Jamatia, kwbangma borokno songrwmani mwtaino chwng rwo hai se. A din no abo chuti ghoshona wngnai. Hojagiri ni khetre onek borok proshno tongwi mano, kintu chwng administratively je toitho naharkha, Hojagiri festival ni kaisa committee tongo. Committee decide khlainai je bo dino Hojagiri festival ni, and that day will be considered as the Hojagiri festival day. A dino no chwng chuti ghoshona khe. So every year the committee will take decision. Mono tinini ebong chwng hasteni joto Tiprasa takhuk tei bukhuk chwng sana muchungo. Chini Tring thung, Songrumang thung, Ring thung, chini mo cultural riti niti no chwng belai dam ma rwnai, mono belai chwng kotor khai ma nuknai, hwnkhe se chini hano chwng uddar khlai mannai, chini borok bagwi chwng kok sai mannai, chwng jati wngwi bwchai tong mannai se. Hambai.